Bonjour à tous, espérons que vous êtes en bonne santé. On vous propose un résumé du cours et des applications sur le chapitre primitif résumé de la séance qu'on a fait hier en ligne avec les élèves de 4e année. Alors, ça c'est le résumé du cours. Alors, grand 1, introduction, comme on a signé hier. Premièrement, la définition, soit petit f et grand F, deux fonctions définies sur l'intervalle I. On dit que grand F est une primitive du petit f sur I lorsque grand F est dérivable sur I et la dérivée de grand F égale petit f pour tout x élément de I. Donc, pour montrer que grand F est une primitive du petit f, d'abord il faut justifier que grand F est dérivable. Donc, il faut justifier que grand F est dérivable sur I. Puis, on calcule sa dérivée. Si on trouve sa dérivée égale petit f, alors cela signifie que grand F est une primitive de petit f. Donc, dire que grand F est une primitive du petit f, cela signifie que grand F est dérivable et sa dérivée, c'est petit f. Application. Dans chacun des cas suivants, grand F est-elle une primitive de petit f sur I? Donc, on vous propose trois petites applications. La première application, on a la fonction petit f définie sur R qui a x associé 3x carré plus cos x plus 5. Au grand F, la fonction qui a x associé x au cube plus sinus x plus 5x plus 21. Donc, on va regarder est-ce que grand F est dérivable sur R et est-ce que sa dérivée est égale à petit f. La deuxième application, on vous donne la fonction petit f, la fonction qui est x associée cosinus x plus x sinus x plus 2x pour tout x élément de R, et la fonction grand F, x associé x cos x plus x carré plus 1. Troisième application, la fonction petit f, c'est la fonction définie sur moins 1, l'intervalle moins 1 ouvert plus infini, par petit f d'x égale 9 racine d'x plus 1, et grand f de x, la fonction qui est x associée 6 facteurs de x plus 1 fois racine de x plus 1. Donc, passons à la solution de l'application. Pour la première application, donc on vous donne petit f, la fonction définie par f d'x égale x au cube plus 5x plus 21, la fonction grand f, et la fonction, on a cette fonction x associée x au cube plus 5x plus 21. Donc, c'est une fonction polynôme, elle est dérivable sur toute R. La fonction que x associée sinus x aussi, c'est une fonction trigonométrique définie sur toute R, alors est définie et continue et dérivable sur R. Donc, on aura grand F, est dérivable sur toute R comme la somme de deux fonctions dérivables. Et sa dérivée, on aura f' d'x égale 3x au carré plus cos x plus 5 qui est égal à petit f de x. Donc, on a justifié que grand F est dérivable. Ensuite, on a vérifié que la dérivée de grand F égale petit f. La conclusion, grand F est une primitive de petit f. Deuxième application, on a la fonction grand F, c'est la fonction qui est x associée x cos x plus x carré plus 1. Alors, on va justifier que ces deux fonctions sont dérivables. On a la fonction qui est x associée x cos x, la fonction x associée x est dérivable sur R, fonction linéaire. La fonction x associée cos x est dérivable aussi sur la fonction trigo. Alors, la fonction qui est x associée x cos x est dérivable sur toute R. De plus, la fonction qui est x associée x carré plus 1 est une fonction polynôme, donc elle est dérivable sur R. Et on aura ces deux fonctions sont dérivables sur toute R. Et par suite, notre fonction un grand F aussi, elle est dérivable sur R comme étant la somme de deux fonctions dérivables. La dérivée donc de la fonction grand F, la dérivée de la fonction x cos x, c'est le produit de deux fonctions. Elle est bien de la forme f fois g. Et on dérive x fois cos x plus on laisse x, on dérive le cosinus, la fonction cosinus,
plus la dérivée de x carré plus 1. Donc, dérivée de x, c'est 1, est égal à 1 fois cos x, moins x sinus x, plus 2x, qui est différent à f de x. Donc, dans le critère de petit f, on a petit f égale cos x plus x sinus x. Mais la dérivée de grand F, on a moins. Donc, cela nous donne que la dérivée de grand F n'est pas petit f, différent à petit f, et par suite, grand F n'est pas une primitive de petit f sur toute R. Troisièmement, on a petit f de x, la fonction définie sur moins 1 plus infini par petit f de x égale 9 racine de 1 plus x. La fonction grand F, c'est la fonction 6 facteur de x plus 1 racine de 1 plus x. Alors, on a la fonction qui a x aussi, x plus 1 est dérivable et strictement positif, c'est l'intervalle ouvert moins 1 plus infini. Ça nous donne que grand F est dérivable comme étant le produit des deux fonctions dérivables. Puisqu'on a x plus 1 est dérivable, x plus 1 est dérivable et strictement positif nous donne que racine de 1 plus x est dérivable, c'est moins 1 ouvert plus infini. Donc, f est dérivable comme étant le produit de deux fonctions dérivables. Et sa dérivée, elle est bien de la forme le produit de deux réels, donc f' de x égale 6 facteurs. On dérive x plus 1 fois racine de 1 plus x plus 1 fois la dérivée de 1 plus racine de x. Donc, elle est bien de la forme f', donc f fois g, f' g plus g' f. La dérivée de x plus 1, c'est 1. Donc, on aura 1 fois racine de 1 plus x, plus x plus 1. Dérivée de racine de 1 plus x, elle est de la forme racine de f. Dérivée de racine de f, c'est f' sur 2 racine de f. Donc, on aura dérivée de 1 plus x, c'est 1. Sur 2 racine de 1 plus x. X plus 1 sur racine de 1 plus x, elle est de la forme x racine de x, nous donne la racine de 1 plus x. Voilà. Donc, on aura f' de x égale 6, facteur de racine de 1 plus x, plus 1 demi, racine de 1 plus x. Racine de 1 plus x plus 1 demi, racine de 1 plus x nous donne 3 demi fois racine de 1 plus x. 3 demi racine de 1 plus x fois 6 nous donne 9 racine de 1 plus x, qui est égal à petit f. Donc, on a justifié que grand F est dérivable et que sa dérivée c'est petit f. Alors, grand F est une primitive de petit f sur moins 1 plus infini. Partie grand 2, les propriétés. Donc, on a pas mal de théorèmes. Théorème 1, toute fonction continue sur un intervalle i admet au moins une primitive sur i. C'est un théorème admis. Toute fonction continue, on insiste sur la continuité de la fonction sur l'intervalle. Si la fonction est continue, alors elle admet au moins une primitive sur i. Donc, l'existence d'une primitive, si la fonction est continue. Donc, si vous trouvez justifier que la fonction est continue sur un intervalle donné, il suffit de vérifier si cette fonction est continue, alors elle admet au moins une primitive sur i. Donc, ce théorème prouve que si la fonction continue, l'existence d'une primitive est assurée. Deuxième théorème, soit petit f, une fonction continue sur i. Si f et g sont deux fonctions primitives de petit f sur i, alors la fonction f moins g est constante. Autrement dit, pour tout x de i, g de x égale f de x plus c, où c est une constante réelle. Ben, dire que grand F est une primitive de petit f, ça veut dire que f' de x égale à petit f. G est une primitive de petit f sur i, donc g est dérivable sur i, la dérivée de g égale à petit f. On sait que la dérivée de la différence f moins g est égale dérivée de f moins la dérivée de g, c'est-à-dire dérivée de f c'est petit f,
dérivée de g c'est petit f au moins petit f c'est 0, donc la dérivée de cette fonction est nulle, cela signifie que cette fonction est constante. Et par suite, g de x, elle s'écrit f de x plus c, où c est une constante. Ce théorème prouve que si deux fonctions ont la même dérivée et il existe un réel où ces deux réels diffèrent seulement de la constante. Deux fonctions ayant le même dérivé, alors ces deux fonctions diffèrent d'une constante. Autrement dit, une fonction possède une infinité de primitives. La différence entre ces fonctions primitives, c'est les constantes. Donc, on reprend le théorème, soit f une fonction continue c'est i. Si f et g sont deux fonctions primitives de petit f sur i, alors la fonction f au moins g est constante. Autrement dit, c'est-à-dire, il existe une constante c telle que g de x égale f de x plus c. Donc, une fonction continue admet une infinité de primitives. La différence entre les fonctions primitives, ce sont des constantes. Le troisième théorème, soit f une fonction continue sur un intervalle i, x0 réel de i et y0 réel. Alors, il existe une seule primitive, grand F de petit f sur i, telle que f de x0 égale x0. Alors, l'existence de fait la fonction est continue sur l'intervalle, alors il existe des fonctions primitives. L'unicité provient de f de x0 égale y0. S'il existe deux fonctions primitives, grand F et grand G, telles que f de x0 égale y0 et g de x0 égale y0, alors on aura la constante égale 0, puisque g de x0 égale f de x0 plus c. y0 est égal à y0 plus c, donc on simplifie par y0, on trouve que c égale 0, d'où les deux fonctions sont égales. De ce théorème, on peut prouver que deux fonctions qui ont la même dérivée et qu'il existe un réel qui coïncide en un réel donné, c'est-à-dire f de x0 égale g de x0. Alors ces deux fonctions sont égales. Quatrième théorème, soit f et g deux fonctions primitives, respectivement des fonctions petit f et petit g sur i. La fonction grand F plus grand G est une primitive sur i de la fonction petit f plus petit g. C'est-à-dire, pour déterminer une primitive d'une somme, c'est la somme des primitives. Deuxième point de ce théorème, soit alpha réel, la fonction alpha f est une primitive sur i de la fonction alpha petit f. La démonstration de ce petit théorème, comme on a signalé hier, alors il suffit de dériver la fonction petit f plus grand f plus grand g. La dérivée de la somme, c'est la somme des dérivées. Donc, dérivée de grand f, c'est petit f. La dérivée de grand g, c'est petit g, puisque grand f est une primitive de petit f sur i. Donc, et grand g est une primitive de petit f. On trouve que la dérivée de grand F plus grand G égale petit f plus petit g. Ce qui prouve que grand F plus grand G est une primitive de la fonction petit f plus g. Aussi, de la même manière, on a grand F est dérivable sur i. La dérivée de grand F, c'est petit f. Donc, alpha f est dérivable aussi sur i. Sa dérivée, c'est alpha fois la dérivée de f, c'est-à-dire alpha fois petit f. Et par suite, la fonction alpha grand F est une primitive de la fonction alpha petit f. Ce théorème 4 nous permet de dire que pour calculer une primitive d'une somme, alors c'est la somme des primitives. On peut faire primitive de la première fonction, plus primitive de la deuxième fonction, plus primitive de la troisième. Donc, primitive d'une somme, c'est la somme des primitives. Deuxième point de ce théorème,
une primitive du produit d'une fonction par réel est égal le produit du réel avec, on le multiplie par la primitive de cette fonction. Donc, on a 4 théorèmes, ce sont des propriétés. Le premier théorème prouve l'existence d'une fonction primitive. Deuxième théorème nous donne si deux fonctions sont des fonctions primitives d'une même fonction, alors elles diffèrent d'une constante. Troisième théorème nous prouve que si une fonction continue et on donne un x0, élément de i, y0 existe une seule, l'unicité de la fonction primitive. Alors pour déterminer la constante, cette condition, pour déterminer la constante. Quatrième théorème, alors nous permet de dire que une primitive d'une somme, c'est la somme des primitives. Une primitive du produit d'une fonction par un réel est égale sur réel fois une primitive de cette fonction. Donc, ce sont deux propriétés importantes. Application. Alors, exercice 1. Soit grand F la fonction définie sur moins l'infini 0 par grand F de x égale 2x plus 1 sur x. Premièrement, justifie que grand F est une primitive sur moins l'infini 0 de la fonction petit f définie sur moins l'infini 0 par petit f de x égale moins 1 sur x carré. Deuxième question, donnez trois fonctions primitives de petit f sur moins l'infini 0. Troisièmement, donnez la fonction primitive h sur moins l'infini 0 du petit f tel que h demandé égale à 11. La solution. Alors, la première question, c'est de justifier que grand f est une primitive du petit f. Avec petit f, la fonction définie par moins 1 sur x carré. Alors, il faut prouver au premier lieu que grand f est dérivable sur moins l'infini 0. Et au second lieu, de vérifier que la dérivée de grand f égale petit f. Alors, on remarque que la fonction qui est exercée de x plus 1, c'est une fonction rationnelle, dérivable sur R étoile. En particulier, elle est dérivable sur moins l'infini 0. Et par suite, donc, grand F est dérivable sur moins l'infini comme la restriction d'une fonction rationnelle. Alors, pour calculer la dérivée, on remarque que grand F est bien de la forme f sur g. Alors, la dérivée de f sur g, c'est f'g moins g'f sur g carré. Donc, on va dériver 2x plus 1 fois x moins la dérivée de x fois 2x plus 1 sur x carré. Donc, f' d'x égale 2x moins parenthèse 2x plus 1 sur x au carré qui est égal à moins 1 sur x au carré qui nous donne petit f. Donc, on a vérifié que grand f est dérivable et sa dérivée c'est petit f. Alors, cela prouve que grand f est une primitive de petit f sur l'intervalle moins l'infini 0. Donner, la deuxième question, donner trois fonctions primitives de petit f sur moins l'infini 0. On a dit d'après théorème 2, si g et f sont deux primitives d'une même fonction sur un intervalle i donné, alors g de x s'écrit f de x plus une constante. Donc, on va choisir des constantes. Donc, on peut prendre la première fonction f1 de x et f de x plus 6, c'est-à-dire 2x plus 1 sur x plus 6. Deuxième fonction, par exemple, f2 de x égale f de x moins 123. f3 de x égale f de x plus racine de 2. Donc, il suffit de choisir n'importe quelle constante réelle. Troisièmement, donner la fonction primitive h sur le moins l'infini 0 de la fonction petit f telle que h demandé égale à 11. Alors, on sait que grand f est une primitive du petit f. Et on a h aussi, c'est une primitive du petit f. Donc, h d'x d'après théorème 2, h d'x égale f d'x plus c. De plus, on sait que h de moins 2 égale à 11. Donc, on remplace. On trouve au moins 3 sur moins 2, 3 demi, plus c égale à 11. Donc, c égale 11 moins 3 demi égale 19 demi. D'où h d'x égale 2x plus 1 sur x plus 19 demi. Donc, regardez bien qu'on a trouvé
une seule fonction h, la fonction primitive, donc l'unicité, qui vérifie h de moins 2 égale à 11. Donc théorème numéro 3. Exercice numéro 2. Une autre application. Premièrement, soit f la fonction définie sur R par f d'x égale 1 sur 1 plus x carré. Petit a justifie que f admet une fonction primitive sur toute R qui s'annule en 0. Petit b, donner le sens de variation de grand F sur toute R. Deuxièmement, soit grand J la fonction définie sur R par g de x égale f de x plus f de moins x. Petit a, montrer que J est dérivable sur R et calculer sa dérivée. Petit b, déduit que grand F est impair. Ça, c'est l'énoncé de l'exercice. Passons à la solution. La première question justifie que f admet une seule primitive, grand F qui s'annule en 0. On sait que petit f, c'est une fonction rationnelle. Elle est définie sur toute R puisque le dénominateur est non nul. Pour tout réel x, on a 1 plus x carré différent de 0. Donc la fonction petit f est continue sur toute R. La continuité assure l'existence d'une primitive. Qui s'annule en 0, on a f de 0 égale 0. On a 0 appartient à R, appartient à I. F y0 réel, donc 0 aussi. Donc d'après le théorème numéro 3, petit f admet une seule primitive grand F sur toute R qui s'annule en 0. Donc on reprend, on a petit f est continu sur toute R comme étant fonction rationnelle. Toute fonction rationnelle définie, continue et dérivable sur son domaine de définition. Donc la fonction x c'est R sur 1 plus x carré est continue sur toute R. Et on a 0 appartient à R, donc appartient à I. Alors, il existe une seule fonction primitive au grand F, telle que f de 0 égale 0. Petit b, donner le sens de variation de grand F. Puisque grand F est une primitive de petit f, donc grand F, elle est dérivable sur toute R. Et sa dérivée, c'est petit f, c'est la dérivée de grand F égale 1 sur 1 plus x carré qui est strictement positive. Cela nous donne que grand F est strictement croissant sur toute R. Deuxièmement, soit G, la fonction définie sur R par g de x égale f de x plus f de moins x. Montrer que G est dérivable sur R et on va calculer sa dérivée. Alors G, c'est la somme de deux fonctions. On sait que grand F est dérivable, puisque grand F est une primitive de petit f sur toute R. La fonction f de moins x, c'est une fonction composée. Alors on a la fonction x moins x est dérivable sur R comme fonction linéaire. La fonction grand F est dérivable sur toute R. Alors on aura la fonction que x associé f de moins x est dérivable sur R comme étant la composée de deux fonctions. Donc G, c'est la somme de deux fonctions. Grand F, c'est une primitive du petit f, donc elle est dérivable. On a justifié que la fonction f de moins x aussi, c'est une fonction dérivable sur toute R comme étant composée de deux fonctions dérivables. Et par suite, la fonction G, elle est dérivable sur toute R et la dérivée sera g' de x égale f' de x plus, ça c'est la dérivée de la fonction composée. On dérive la fonction moins x fois f' de moins x. La dérivée de grand F, c'est petit f, donc f de x. La dérivée de moins x, c'est moins 1, donc on aura moins. Et la dérivée de grand F, c'est petit f, f de moins x, qui est égal à 1 sur 1 plus x carré, moins 1 sur 1 plus x carré, puisque petit f, c'est une fonction impaire, f de moins x égale à f de x, qui est égal à 0. Ça, c'est la fonction dérivée de g, c'est la fonction nulle. Petit b, c'est de prouver que grand F est impair. On a donc g' de x égale 0. La dérivée de g égale 0 prouve que g c'est une fonction constante. G de x égale à c. De plus, on a f de 0 égale 0. Pour cela, on va penser à chercher g de 0. Donc, puisque
on a f de 0. Donc g de 0 est égal f de 0 plus f de 0 égale 2f de 0. 2 fois 0 c'est 0. On aura la constante est égale à 0. C'est-à-dire que pour tout réel x, on a g de x égale à 0. G de x égale 0, c'est-à-dire que f de x plus f de moins x égale 0. Donc f de moins x égale à moins f de x. De plus, on a, si x est réel, alors moins x aussi c'est réel. Notre intervalle est centré en 0 et f de moins x égale moins f de moins x égale moins f de x. Cela prouve que grand F est une fonction impaire. Partie grande 3, primitive des fonctions usuelles. Ce tableau, c'est un tableau qui donne des primitives des fonctions simples qu'on utilise souvent. Donc, chaque élève doit apprendre et comprendre ce tableau. Alors ici, dans cette colonne, on a la fonction petit f. Ici, on a l'intervalle, sur lequel on cherche une primitive, et ici, une primitive grand F. Alors, prenons la fonction qui est associée A, avec A est une constante. Alors, l'intervalle c'est R, une primitive c'est X associée à X plus C. La primitive d'une constante, il suffit de multiplier cette constante par X plus à laquelle on ajoute une constante C. Par exemple, primitive de 2, c'est 2X. Plus C. Une primitive de 3, 3x. Une primitive de 4, 4x. Une primitive de pi, c'est pi fois x plus c. Le c, c'est une constante. On peut le prendre de 0 puisqu'on a une primitive. Si on vous demande de donner toutes les primitives, il faut écrire les constantes. Les primitives de racine de 3, c'est racine de 3 fois x. Donc, chaque fois on a une constante, il suffit de multiplier par x. Vous trouvez une primitive de cette fonction. On a la fonction qui est celle-ci, x à la puissance n appartenant à une étoile. Elle est définie continue sur R, donc l'existence d'une primitive. Une primitive de x à la puissance n, c'est 1 sur n plus 1 fois x à la puissance n plus 1. On ajoute 1 à sa puissance. Ensuite, on divise par la puissance. Par exemple, primitive de x au carré est égale à 1 sur 2 plus 1, c'est-à-dire 1 sur 3, x à la puissance 3. Primitive de x au cube, 1 sur 3 plus 1, c'est 1 quart, x à la puissance 4. Primitive de x à la puissance 100, 1 sur 100 plus 1, 1 sur 101, x à la puissance 101. Donc, primitive de x à la puissance 2000, donc on ajoute 1, on aura 2001. Donc, 1 sur 2001, x à la puissance 2001. Maintenant, une autre fonction, la fonction x, c'est 1 sur xn, n appartenant à une étoile privée de 1. L'intervalle sur lequel continue c'est moins l'infini 0 ou 0 plus infini, l'un de ces deux intervalles. Une primitive c'est moins 1 sur n moins 1 fois x à la puissance n moins 1 plus une constante. On reprend une primitive de 1 sur x à la puissance n moins 1 sur n moins 1 x à la puissance n moins 1. Ça c'est une formule. Autre formule, 1 sur x à la puissance n, on peut écrire x à la puissance moins n et on applique cette formule. On aura 1 sur moins n plus 1 fois x à la puissance moins n plus 1. Donc, celle-ci est égale à moins 1 sur n moins 1 x à la puissance n moins 1. Donc, ou bien vous appliquez cette propriété, ou bien 1 sur xn, comme je dis, vous pouvez écrire x à la puissance moins n et appliquer cette formule. Par exemple, 1 sur x au carré, on prend 1 égale à 2, moins 1 sur 2 moins 1 c'est 1, x à la puissance 2 moins 1, moins 1 sur x. Par exemple, 1 sur x au cube égale à moins 1 sur 2x au carré. 1 sur x à la puissance 6, moins 1 sur 5, x5. 1 sur x à la puissance 10, moins 1 sur 9, x à la puissance 9. 1 sur x à la puissance 50, moins 1 sur 49, x à la puissance 49. Une autre primitive de la fonction racine d'x, on sait que la fonction racine d'x, elle est continue sur 0 plus infini. Donc,
Une primitive de cette fonction, c'est 2 tiers x racine de x plus c. 2 tiers x racine de x plus c. Ou bien on utilise cette formule, ou bien à racine de x, on peut l'écrire x à la puissance 1 demi, et on applique la formule, celle-ci valable même pour n appartenant à qui étoile. Prévéda. Donc, racine de x, une primitive, c'est 2 tiers x racine de x. La fonction qui x cosinus a x plus b a différente à 0 et b réel, elle est continue sur toute R, donc une primitive de cette fonction, 1 sur a sinus a x plus b, plus c. On reprend, une primitive de la fonction cosinus a x plus b est 1 sur a sinus a x plus b. Donc, si on prend a égale à 1 et b égale 0, une primitive de la fonction cosinus x, sinus x. Une primitive de la fonction cosinus ax, si on prend b égale 0, alors on aura 1 sur a sinus ax. La fonction kx associe sinus ax plus b, a différente à 0, elle est continue sur toute R, donc une primitive, c'est moins 1 sur a cos ax plus b. Puisque la dérivée de cosinus ax plus b égale moins a fois sinus ax plus b. Donc on simplifie, moins 1 sur a fois moins 1 nous donne sinus ax plus b. On reprend, une primitive de sinus ax plus b, moins 1 sur a cos ax plus b. Si on prend a égale à 1 et b égale à 0, primitive de sinus x, c'est moins cosinus x. Si on prend par exemple b égale 0, on aura primitive de sinus ax, moins 1 sur a cos ax. Primitive de 1 plus tangente carré, la fonction tangente carré est définie sur continue sur l'intervalle ouvert moins pi sur 2, pi sur 2. Donc, une primitive, c'est tangente x plus c. Donc, puisque la dérivée de la tangente est égale à 1 plus tangente carré. Donc, application. On vous propose 5 petites fonctions qu'on va essayer de chercher une primitive de chacune de ces fonctions. Premièrement, la fonction 3x carré plus 10x plus 5, elle est continue sur toute R, donc elle est primitive. La fonction petit f d'x égale cosinus 4x plus sinus 3x, aussi elle est continue sur toute R, donc elle a des fonctions primitives. La fonction f d'x égale 2 sur x au cube plus 4 sur x carré plus 6x plus 7, donc l'intervalle donné c'est moins l'infini 0. C'est une fonction rationnelle continue sur cet intervalle, admet des fonctions primitives. La fonction f d'x égale tangente carré x plus 5. L'intervalle donné, c'est moins pi sur 2, pi sur 2. Elle est continue sur cet intervalle. Cinquièmement, f d'x égale x moins 2 sur racine de x. Elle est définie sur 0 plus infini. Donc, voyons pour la première. On a dit cette fonction, c'est une fonction polynôme continue sur R. Alors, pour chercher une primitive de la fonction petit f, c'est la somme de 3 fonctions. On va chercher primitive de chacune des fonctions. Alors, on a 3x carré, une primitive de la fonction 3x carré, c'est 3, et on cherche une primitive d'x carré. X carré, elle est bien de la forme x à la puissance n. On a dit, on ajoute 1 à sa puissance, donc x au cube, et on divise par la puissance. Donc, primitive de x au carré, c'est 1 tiers x au cube. 1 tiers x au cube fois 3 nous donne x au cube. Primitive de 10x, c'est 10 fois le primitive de x, c'est primitive de x, c'est 1 demi x au carré. Donc, on ajoute 1. Donc, 1 demi x au carré fois 5 fois 10 nous donne 5x au carré. Primitive de 5, 5 est une constante, donc plus 5x plus c. Donc, ce n'est pas la peine d'écrire chaque fois plus c, juste à la fin. Ici, il y a une constante, ça c'est qu'il y a des constantes, donc on écrit seulement à la fin plus c. f d'x cosinus 4x, elle est de la forme cos ax, primitive de la fonction cos ax, 1 sur a sinus ax. Donc, primitive de cosinus 4x, c'est 1 sur 4 sinus 4x, plus sinus 3x
il est de la forme sinus AX. Primitive de sinus, c'est moins 1 sur A cos AX, donc moins 1 tiers cos 3X plus une constante. Regardez qu'on a appliqué le théorème numéro 4, ou bien la propriété numéro 4. La primitive d'une somme, c'est la somme des primitives. Grand F, 2 sur x au cube, 2 fois 1 sur x au cube, primitive de x au cube 1 sur xn, moins 1 sur n moins 1 x n moins 1, donc est égal à moins 1 sur x au carré. On peut l'écrire 2 sur x au cube, on peut l'écrire 2 fois x à la puissance moins 3, et on applique la formule, moins 3 plus 5 nous donne moins 2, donc 1 sur moins 2, x à la puissance moins 2, qui est égal à moins 1 sur 2x au carré. Même 4 sur x carré, on peut l'écrire 4 fois x à la puissance moins 2. Donc, sa primitive, c'est x à la puissance moins 1 fois moins 1, donc moins 1 sur x. Donc, on aura moins 4 sur x. Primitive de 6x, on cherche une primitive de x, c'est 1 demi x au carré. 1 demi fois 6 nous donne 3x carré. La primitive de la constante 7, c'est 7x plus c. Quatrièmement, on a f de x égale tangente carré x plus 5. On sait une primitive de 1 plus tangente carré, mais aussi on a tangente carré x plus 5. Qu'est-ce qu'on écrit? On va écrire tangente carré x plus 5 égale tangente carré x plus 1 plus 4. Et 1 plus tangente carré nous donne tangente x et 4. Donc le 5, on a pris 1 plus tangente carré, il nous reste 4. Primitive de 4, c'est 4x plus c. La fonction, cinquièmement, petit f égale x moins 2 sur racine de x. Alors, on peut l'écrire x sur racine de x moins 2 sur racine de x. X sur racine de x nous donne racine de x moins 2 sur racine de x. Donc, on aura racine de x moins 2 sur racine de x. Maintenant, primitive de racine de x, c'est 2 tiers x racine de x. Primitive de moins 2 sur racine de x nous donne moins 4 racine de x plus c. Donc, ici, on a utilisé le tableau précédent pour déterminer des primitives, des fonctions données. Autre calcul des primitives. Un autre tableau, très important ce tableau, soit i et v, deux fonctions dérivables sur un intervalle i. Ici la fonction, et ici la condition de l'existence d'une primitive, et ici une primitive grand F. Ici, on a i et v, deux fonctions dérivables sur i. Alors, si vous avez une fonction, elle est de la forme i' fois i à la puissance n appartenant à une étoile. C'est-à-dire, si vous remarquez qu'il existe on a une fonction qui a une puissance, l'idée c'est de regarder juste la fonction devant. Est-ce que représente sa dérivée? Si vous trouvez que la fonction juste avant c'est sa dérivée, alors une primitive de cette fonction, 1 sur n plus 1 fois u à la puissance n plus 1 plus c. Donc, on reprend. Si vous avez une fonction qui a une puissance à laquelle on a multiplié par sa dérivée, alors une primitive de cette fonction, 1 sur n plus 1, et à la puissance n plus 1. Ici, on a une autre fonction de type i' sur i à la puissance n appartenant à une étoile privée de 1. De la même façon, on peut écrire cette fonction i' sur i à la puissance n, on peut l'écrire i' fois i à la puissance moins n, et on applique cette propriété. La primitive sera 1 sur moins n plus 1 et à la puissance moins n plus 1. Ça, c'est, on peut utiliser la première formule. Comme on peut utiliser une primitive donc, de la fonction i' sur i à la puissance n. Donc, si vous avez une fonction qui a une puissance au dénominateur, alors l'idée c'est de regarder est-ce que le numérateur représente sa dérivée. Est-ce que la dérivée de i est égale à i'? Si vous remarquez que all est bien de la forme i' sur i à la puissance avec n, u ne s'annule pas sur i, alors une primitive, c'est moins 1 sur n moins 1 fois i à la puissance n moins 1 plus constante. Ou bien vous
pouvez appliquer cette formule, ou bien on peut le réécrire de la première forme, I' fois I à la puissance moins n, et on applique cette formule. Maintenant, si vous remarquez qu'il y a une fonction contenant un radical au dénominateur, c'est-à-dire qu'il est de la forme I' c'est racine de U. L'idée, c'est de regarder est-ce que la dérivée de la fonction radictante, U, est égale I'. Si on remarque que le numérateur, c'est la dérivée de la fonction U, alors, et que I est strictement positif, N est primitif, c'est 2 racines de I plus C. Si on a une fonction de type I' fois racine de U, I' fois racine de I. Donc, si on dérive le radictante, cette fonction à l'intérieur de la racine, on appelle le radictante, et on trouve est égal juste la fonction devant la racine. Alors, I est positif sur I, N est primitif, 2 tiers U, racine de U, plus C. Si vous avez une fonction de type I' à racine MD à la puissance N-1, ici N-1, il y a une puissance avec n appartenant à une étoile privée de 1, avec I strictement positif, alors est égal n racine nième de U, puisque la dérivée de racine nième, c'est I' sur n racine nième de U à la puissance n-1. Donc ici, il y a une petite erreur de frappe, et U à la puissance n-1. Si vous avez une fonction de type I'V plus IV', alors I''V plus IV' représente la dérivée de I fois V. Alors, une primitive de cette fonction, c'est la fonction I fois V plus une constante. Si vous remarquez que la fonction est de la forme I''V moins IV' sur V au carré, cette forme I''V moins IV' sur V au carré, c'est I sur V le tout prime. Avec V ne s'annule pas sur I. Une primitive, c'est I sur V plus constante. Si vous avez la fonction de la forme I' fois V' rond I fois V' rond I, ça c'est la dérivée de V rond I, le tout. Donc, une primitive de la fonction I' fois V' rond I, lorsque V est dérivable sur U de I, et V rond U. Passons à l'application. Le dernier exercice. Donc, donner une primitive de chacune des fonctions suivantes sur l'intervalle I indiqué. Premièrement, f de x égale 4x plus 1 fois x plus 1 le tout au carré. L'intervalle donné, c'est tout R. Deuxièmement, f de x égale x à la puissance 4 plus 5x au carré plus 2, c'est x au carré. L'intervalle donné, c'est moins l'infini 0. Troisièmement, f de x égale racine de x moins 1 sur racine de x. L'intervalle donné, c'est 0 plus infini. L'intervalle sur lequel la fonction est continue. Quatrièmement, f de x égale x au cube sur racine de x à la puissance 4 plus 1, I est égal à R. Cinquièmement, f de x égale x sur x plus 1 à la puissance 4. L'intervalle donné, c'est moins l'infini 1. Sixièmement, f de x égale x sur racine de x plus 2. L'intervalle donné, c'est moins 2 plus infini. Septièmement, f de x tangente au cube x plus tangente à la puissance 1, 5x. L'intervalle donné, c'est moins pi sur 2, pi sur 2. Huitièmement, f de x égale cos x moins x sinus x. L'intervalle donné, c'est tout R. 9. F de x égale x au cube sur 1 moins cos x. L'intervalle donné sur lequel la fonction est continue, c'est 0 pi. Et 10, f de x égale 1 sur x au carré, cosinus 1 sur x. L'intervalle donné, c'est 0 plus infini. Donc, 10 fonctions données qu'on va essayer de regarder, ou bien de chercher
une primitive de chacune de ces fonctions sur les intervalles donnés. Donc, la correction de cet exercice. Alors, f de x est égal à 4x plus 1 fois x plus 1 le tout au carré. Ici, on a une fonction qui a une puissance, x plus 1 au carré. Mais si on dérive x plus 1, on trouve 1 et pas 4x plus 1. Donc, on ne peut pas appliquer la formule y' fois i à la puissance 1. Pour cela, on va essayer de réécrire la fonction de telle façon, on peut calculer une primitive de cette fonction. Donc, l'idée, c'est de développer ce produit remarquable. Donc, on aura f de x égale 4x plus 1 facteur de x au carré plus 2x plus 1. On développe 4x fois x au carré nous donne 4x au cube. 4x fois 2x, c'est 8x au carré. 4x fois 1, c'est 4x plus x au carré plus 2x plus 1, que nous donne 4x au cube plus 9x au carré plus 6x plus 1. Maintenant, on peut déterminer une primitive de la fonction f, puisque f c'est une fonction polynôme continue, donc sur toute R. Alors, primitive de x au cube, c'est 1 quart x à la puissance 4. Primitive de x au carré, c'est 1 tiers x au cube. Primitive de x, c'est 1 demi x au carré. Primitive de 1 nous donne x. Donc, grand F sera 4 fois 1 quart x à la puissance 4 nous donne x à la puissance 4. 9 fois primitive d'x carré, on a dit 1 tiers x au cube. 9 fois 1 tiers nous donne 3x au cube. Primitive d'x carré, c'est 1 tiers primitive de 6x. 1 demi x au carré fois 3, 3x au carré. Primitive de 1, c'est x plus une constante. Donc, une primitive de petit f, c'est la fonction définie sur R par f grand f de x à la puissance 4, plus 3x au cube, plus 3x carré, plus x plus une constante. Deuxièmement, la fonction f de x à la puissance 4 plus 5x au carré plus 2 sur x au carré. Donc aussi, on va réécrire de nouveau cette fonction de façon qu'on peut déterminer une primitive de cette fonction sur l'intervalle moins infini 0. D'abord, on remarque que cette fonction, c'est une fonction rationnelle, donc elle est continue sur R étoile, en particulier elle est continue sur l'intervalle moins infini 0, donc cela prouve l'existence d'une primitive. Alors, primitive de x au carré, c'est 1 tiers x au cube. Primitive de 5, c'est 5x. Primitive de 1 sur x au carré, c'est elle est de la forme 1 sur x à la puissance n est égal moins 1 sur x. Comme on peut l'écrire, 1 sur x au carré, on peut l'écrire x à la puissance moins 2. Primitive de x à la puissance moins 2 est égal x à la puissance moins 2 plus 1, c'est égal moins 1 sur fois 1 sur moins 1. Donc on aura moins 1 fois x à la puissance moins 1 qui est égal à moins 1 sur x. Donc on aura donc une primitive de notre fonction petit f et la fonction grand F, 1 tiers x au cube, plus 5x moins 2 sur x plus une constante. On reprend. Primitive d'x carré, on a dit c'est 1 tiers x au cube. Primitive de 5, c'est 5x. Primitive de 1 sur x carré, c'est moins 1 sur x fois 2, nous donne moins 2 sur x plus une constante. Troisièmement, il nous donne la fonction petit f définie par racine de x moins 1 sur racine de x. Elle est continue sur l'intervalle 0 plus infini. Donc, qui est égal à 1 moins 1 sur racine de x. Primitive de 1, c'est x. Primitive de 1 sur racine de x, 2 racines de x, plus une constante. La fonction, quatrièmement, f de x égale x au cube sur racine de x à la puissance 4 plus 1. Alors, on va essayer, est-ce qu'il est bien de la forme y' sur racine de u. Alors, pour cela, on va regarder la dérivée de x à la puissance 4 plus 1. La dérivée de x à la puissance 4 plus 1 nous donne 4x au cube. Et ici, on a seulement x au cube, c'est-à-dire il manque 4. Pour cela, on va multiplier par 4 et on divise par 4. On aura donc 1 quart fois 4x au cube. Donc, si vous remarquez que la dérivée manque un réel, on peut multiplier par ce réel et on divise. Mais il doit être un réel, n'est pas x. Donc, c'est une constante.
Donc, la dérivée de x à la puissance 4 plus 1 nous donne 4x au cube. On n'a pas le 4, pour cela on multiplie par 4 et on divise par 4. Donc, il égale 1 quart fois 4x au cube sur racine de x à la puissance 4 plus 1. Donc, maintenant, elle est bien de la forme et prime sur racine de i. Donc, 1 quart fois x plus 4 prime et prime sur racine de i. Primitive de la fonction i prime sur racine de i nous donne 2 racines de i. Donc, 2 fois 1 quart nous donne 1 demi, racine de x plus 4 plus 1. Donc, une primitive de la fonction définie sur R de x au cube par x au cube sur racine de x à la puissance 4 et la fonction grand F, 1 demi x à la puissance 4 plus 1 plus une constante. Cinquièmement, on vous donne la fonction rationnelle f de x sur x plus 1 à la puissance 4 définie sur moins l'infini moins 1. On sait que la fonction qui est x associée x sur x plus 1 à la puissance 4 est une fonction rationnelle contenue sur R privé de moins 1. Donc, en particulier, notre fonction, elle est contenue, pas de problème pour l'existence des primitives. Mais est-ce qu'il est de la forme i' sur i à la puissance n? Donc, on a la formule i' sur i à la puissance n. On connaît moins 1 sur n moins 1, i à la puissance n moins 1. Mais si on dérive x plus 1, on trouve 1, n'est pas x. Pour cela, on ne peut pas directement appliquer ce théorème. Donc, on va essayer de réécrire de nouveau la fonction petit f. On va chercher une autre expression plus simple de laquelle on peut déterminer une primitive de petit f. Alors, on a ici x plus 1, on a x. Donc, on ajoute 1 et on retranche. On aura donc égal x plus 1 moins 1 sur x plus 1 à la puissance 4. On peut l'écrire x plus 1 sur x plus 1 à la puissance 4 moins 1 sur x plus 1 à la puissance 4. Donc, on peut l'écrire x plus 1 sur x plus 1 à la puissance 4 moins 1 sur x plus 1 à la puissance 4. On simplifie par x plus 1. On aura 1 sur x plus 1 au cube moins 1 sur x plus 1 à la puissance 4. La dérivée de x plus 1, c'est 1. Donc, celle-ci est bien de la forme i' fois i à la puissance 4. Pas de problème pour cette fonction. On aura donc 1 sur x plus 1 au cube moins 1 sur x plus 1 à la puissance 4. La dérivée de x plus 1, c'est 1. Donc, il est bien de la forme i' sur i au cube. I' sur i au cube. Primitive de i' sur i au cube, c'est moins 1 sur 2 i au carré. Et pour celle-ci, on a la dérivée d'x plus 1, on a 1, donc elle est bien de la forme i' sur i à la puissance 4. Une primitive de i' sur i à la puissance 4 moins 1 sur 3 i à la puissance 3. Donc, une primitive de celle-ci, de cette fonction, c'est moins 1 sur 2 x plus 1 au carré. Primitive de cette fonction, c'est moins 1 sur 3x plus 1 au cube. Donc, une primitive de la fonction petit f, c'est l'intervalle moins l'infini moins 1. Et la fonction grand f définie sur moins l'infini moins 1 par grand f de x égale moins 1 sur 2 facteurs de x plus 1 au carré plus 1 sur 3 facteurs de x plus 1 au cube plus c. La sixième, on vous donne petit f de x racine de x plus 2. Elle est définie et continue sur moins 1 plus infini comme quotient de deux fonctions continues. Est-ce qu'elle est de la forme i' sur racine de i? Non, puisque la dérivée de x plus 2 c'est 1 n'est pas x, donc la dérivée de x plus 2 c'est 1 n'est pas x. Pour cela, on va modifier l'écriture de la fonction petit f. Donc, on va ajouter 2 et on va retrancher. Donc, on écrit x plus 2 moins 2 sur racine de x plus 2. Ensuite, on prend x plus 2 sur racine de x plus 2. Moins 2 sur racine de x plus 2. X plus 2 sur racine de x plus 2, il est bien de la forme. On peut le simplifier. On aura racine de x plus 2. Moins 2 sur racine de x plus 2. Donc, on a dit que x plus 2 sur racine de x plus 2, il est de la forme x sur racine de x, nous donne racine de x plus 2. Moins 2 sur x plus 2. Maintenant,
racine de x plus 2. Si on dérive x plus 2, on trouve 1. Donc, la dérivée de x plus 2, c'est 1. Elle est bien de la forme i' racine de i. Et primitive de i' racine de i, on connaît. 2 tiers i racine de i. 2 c'est racine de x plus 2. Si on dérive x plus 2, on trouve 1. Donc, on peut l'écrire moins 2 fois 1 sur racine de x plus 2. Donc, lorsqu'on a une constante, on peut mettre en facteur. Donc, on aura petit f d'x égale, donc elle est de la forme x plus 2' fois racine de x plus 2, i' racine de i, moins 2 fois i' sur racine de i. Donc, une primitive de la fonction petit f, c'est l'intervalle moins 2 plus infini, c'est la fonction grand f définie par grand f d'x 2 tiers x plus 2 fois racine de x plus 2 moins 4 fois racine de x plus 2 plus c, où c est une constante. Septièmement, on a f d'x tangente au cube x plus tangente à la puissance 5. Elle est de la forme i à la puissance n, mais on n'a pas sa dérivée. Donc on ne peut pas chercher une primitive ni de tangente x au cube, ni de la fonction tangente x à la puissance 5 toute seule. Pour cela, on va essayer de factoriser f de x qui est égal tangente au cube x facteur de 1 plus tangente carré. On sait que la dérivée de la tangente c'est 1 plus tangente carré, donc maintenant il est bien de la forme i' fois i au cube. Primitive de i' fois i au cube, un quart i à la puissance 4. Donc primitive de i' fois i à la puissance n, 1 sur n plus 1, i à la puissance n plus 1. Donc une primitive de la fonction petit f, c'est l'intervalle moins pi sur 4 pi sur 4, ou bien moins pi sur 2 pi sur 2. Elle est la fonction grand f définie par f de x égale 1 quart tangente à la puissance 4 x plus c. Donc, si on ne peut pas déterminer la primitive de chacune des fonctions, essayez de factoriser, de chercher une autre forme de façon qu'on peut appliquer les formules précédentes. 8. f d'x égale cos x moins x sin x. Donc on sait qu'une primitive de la fonction cos x c'est sin x, mais une primitive de x sin x, on ne peut pas le déterminer. Donc pour cela, on va essayer de regarder la fonction cos x moins x sin x. On sait que la dérivée de x c'est 1, donc cos x on peut l'écrire 1 fois cos x, 1 c'est la dérivée de x, moins sin x c'est la dérivée de cos, donc on aura f d'x égale dérivée de x prime, dérivée de x fois cos x plus x fois la dérivée de cos. La dérivée f'g plus g'f, c'est la dérivée de f fois g, donc c'est égal x cos x le tout prime. Donc une primitive de la fonction petit f et la fonction grand f qui est égale x cos x plus une constante. 9. On a la fonction f de x égale sinus au cube x sur 1 moins cos x. Elle est définie et continue sur l'intervalle 0pi. Pas de problème pour l'existence de primitives. Sinus au cube, on peut donc, on n'a pas une formule directement, mais on va réécrire la fonction de nouveau. Sinus au cube, on peut l'écrire sinus x fois sinus carré sur 1 moins cos x. L'idée, c'est de simplifier l'écriture de f. Alors, sinus carré x, on peut le remplacer par 1 moins cos carré x. On aura sinus x facteur de 1 moins cos carré sur 1 moins cos carré, moins cos x. Ça, c'est un produit remarquable qu'on peut écrire 1 moins cos x facteur de 1 plus cos x en simplifiant par 1 moins cos x, et donc est égal sinus x facteur de 1 plus cos x. On reprend. Donc, sinus au cube x, on a remplacé par sinus x fois sinus carré x. Sinus carré x, on a remplacé par 1 moins cos carré x. Ça, c'est un produit remarquable. Donc, on peut écrire 1 moins cosinus facteur de 1 plus cosinus. En simplifiant par 1 moins cosinus, on trouve que petit f d'x égale sinus x facteur de 1 plus cos x. Si on dérive 1 plus cos x, on trouve moins sinus x. Donc, il y a un sinement, on peut l'écrire moins sinus x. Et elle sera de la forme moins 1 plus cos x prime facteur de 1 plus cos x. Elle est de la forme i prime fois i. Primitive de i prime fois i, c'est 1 demi i au carré est égal donc
grand F de x égale moins 1 demi facteur de 1 plus cos x, le tout au carré, plus une constante. Ou bien d'autre façon, petit f de x, on peut l'écrire sinus x fois 1, donc nous donne sinus x, plus sinus x fois cosinus x. Primitif de sinus x, c'est cos x, moins cos x. Primitif de sinus x fois cos x, il est bien de la forme i' fois i, 1 demi sinus carré x. Donc, on trouve une autre fonction primitive de la fonction petit f. La dernière, f de x égale 1 sur x carré fois cosinus 1 sur x. Ici, on a à l'intérieur de cosinus, on a la fonction 1 sur x. La dérivée de 1 sur x, c'est moins 1 sur x carré. Donc, on écrit moins 1 sur x carré fois moins cos de 1 sur x. Alors, on aura la dérivée de sinus x, c'est cos x. Donc, on aura moins 1 sur x le tout prime fois sinus prime de 1 sur x. Il est de la forme i prime fois v prime rond i. I prime fois v prime rond i, une primitive de cette fonction, c'est v rond i, c'est-à-dire sinus 1 sur x, avec à laquelle on a le signe moins. Donc, on reprend. On a petit f de x égale 1 sur x au carré fois cosinus 1 sur x. La dérivée de 1 sur x, c'est moins 1 sur x carré. Il manque un signe moins. On écrit moins 1 sur x carré fois moins cos de 1 sur x. 1 sur x carré représente la dérivée de 1 sur x. Moins cos x, c'est la dérivée de moins sinus de 1 sur x. Donc, on aura une primitive de la fonction petit f sur 0 plus infini et la fonction grand f moins sinus 1 sur x plus une constante, C appartient à R. Voici, ça c'est le résumé de la séance qu'on a fait hier online avec les élèves de 4e année. Alors, pour les élèves qui n'ont pas arrivé à regarder la séance, voilà un petit résumé qui vous aide à comprendre le chapitre primitif. Merci pour votre attention et au revoir.